Belren News. Mafhungo ngarochidzwa maremba. Ndo livhuwa zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo. Ndi ngani vhathu vha tshi dzulela u khetha tsheo dzi fanaho na hu na zwithu zwa khwine zwine vha nga zwi khetha. Vha sedzulusiwa na uri u dovholola tshithu tshine muthu a tshi takalela lunzhi zwi ita uri muthu a dzhie tsheo yo ḓoweleaho u ḓipfa a khwine u fhira dziṅwe tsheo. Mawanwa a ṋetshedza tshiswa malugana na nḓila ine vhathu vha dzhia tsheo na u vha hone ha madzema a ḓuvha na ḓuvha. Tsedzuluso yo rangiwaho phanḓa nga Dresden University of Technology kha ḽa Germany yo gandiswa kha dzhenala ya Communication Psychology. U ḓivhambadza sa ramabindu muṱuku ndi khaedu. Belren News i khou tikedza vhoramabindu vhaṱuku vha tshiṱiriki tsha Vhembe. Arali vha na bindu ḽiṱuku vha nga ri kwama kha 060 848 2541. Bindu ḽavho ḽi ḓo ḓivhea sa haya a tevhelaho. Nṋe nga dzina ndi pfhi Khantshi Nduvho, ndi shumela hanefha kha ḽa Nzhelele kusini kwa Matsha. Ndi vha ndi khou thusana na vhana ndi dzi extra lessons or extra classes dzine dza vha hone after school during weekdays from Monday to Friday. Ndi na miṅwaha ino paḓa miṋa ndi khou shumana nazwo ngauri ndo zwi thoma hankini nga 2022 ndi khou ḓi shumana nazwo. Afho fhethu ndo reason uri ndi zwi ite ndo vhona zwori ho vha na vhabebi cause nṋe ndo vha ndi hayani ndi khou ḓi lingedza u ya tshikoloni hanefha online ndi dzhena UNISA. So vhana vha tshi vhabebi vha tshi ḓisa vhana vha tshi ri vha khou humbula uri ndi vha funḓedze dzi homework na mini na zwoṱhe. So hezwiḽa zwithu zwi vha zwi khou dzhia tshifhinga ha swika nda tou zwi vhona uri okay it's fine arali zwi khou ita ngaurali arali ndi shume na zwithu ndi thuse vhana. So yeah, ndi vhathu vho no benefitesa ndi vhabebi cause ever since tshe nda thoma vhunzhi ha vhana a si vhoṱhe mara vhunzhi havho havho vhane vha balelwa vha khou vhona khwine ende vha khou phasa zwavhuḓi zwine zwi vha zwi khou takadza na vhabebi. Ndi ngazwo na vhana vho no ḓi ḓala. Nda tshi nga takala arali khou pfhi ndi khou tou wana tshifhaṱo tshihulwane nyana uri ndi kone u accommodate vhoṱhe ngauri zwa zwino havha vhathu ndi vha ndi khou tou vha thusela nḓuni. About 40,000 to 50,000 i nga mphaṱela nyana kuholo kune nda kona u funzela vhana hone zwavhuḓi nga ndavha uri hune nda vha ndi khou vha funza hone hu tshi tou vha muḓini nḓuni. Vhathi na giratshi ndi vha ndi khou vha thusela nḓuni in which believe uri hezwi zwifhinga zwi khou ḓiya ndi ḓo kona u wana fhethu havhuḓi hune nda nga kona u vha thusa ho tsireledzea hone vha safe. Ndi pfhi Mukwevho Nṱanganedzeni. Ndi wanala Thohoyanḓou hafha tsini na FNB dzi Robothoni. Vha tshi khou ita mini? Ndi vha ndi khou bika zwiḽiwa, vhuswa, ṋama ya kholomo, ṋama ya khuhu, mala na vorosi. Vha na tshifhinga tshingafhani vha kha ḽi bindu? Ndi na ṅwaha woṱhe ndi hafha fhethu. Ndi nnyi o no vhuyeliwa kha bindu ḽavho? Ndi nṋe muṋe ane nda khou tou ḓi shuma. Vha khou ṱoḓa u thusiwa nga vhugai hone i nga shandukisa hani bindu ḽavho? Nṋe nda nga tou wana kana i 4,000 ndi pfha uri i nga ntshumela zwinzhi ngori zwa zwino ndi vha ndi sina tshelede ndi ita zwo tou uri ndi rengise ndi renge tshiṱoko ndi rengise ndi renge tshiṱoko mara arali nda nga tou wana tshelede ine ya nga ḓa i bulk zwi amba uri ndi nga tou swika nda tou renga tshiṱoko tshinzhi. Khomba dzina na tshifani na uri vha wanala gai? Nyambeni Ntonkubadzeni Rolet. Ndi vha ndi khou phusha fruits and veg. Ndi na 14 years. Vha tshi khou rengisa? Ndi tshi khou rengisa fruits and veg. Ndo thoma tshikoloni ya tori Manini primary nda continue nda rengisa ngeno Thohoyanḓou. Okay. Ndi nnyi ono vhuyelwa nga bindu ḽavho? Kakari ndi vhana. Ndi vhananga. Okay. Vha khou ṱoḓa u thusiwa nga vhugai hone i nga shandukisa hani bindu ḽavho? 2000 yo luka. Ndi ḓo kona u engedzavho tshiṱoko nda dovha nda tshintshavho na ṱafula uri zwithu zwi nake. A guma ngo rali mafhungo e nda vha farela one
nṋe na vhone kha ri ṱangane tshifhingani tshiḓaho lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vhaendedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vhaendedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenelela vhuṱambo vhufhio na vhufhio kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service. No place is too far to reach. Looking for the taste that keeps everyone coming back? G. Potter Archer. Made from the fresh mangoes, picked straight from the trees. Every spoon is packed with delicious flavor and the perfect spice. Whether you're buying for your family or starting your own Archer business, we've got the perfect size for you. 1 kg, only 60 rands. 10 liters, 350. 20 liters, 650. And 50 kg, just 855. Visit us in Newcastle Central. WhatsApp 076 035 9915 or call 065 988 0317. G. Potter Archer. One taste and you will want more. Imnandi Gakulu. Zwino ri tshi khou amba vhanga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ṱo a wana gai vha songo tsha ṱwa vha tshi renga nga ṱhoho lini. Belrand Brands i hanefha tsini na vhone ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bva afho tshelede i khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belrand Brands ndi vhahadzimisa masheleni vho ḓiṅwaliselaho. Are you a survivalist entrepreneur in the Vemba district? Belrand Brands is here to back your hustle. Get a loan from just 500 rands up to 4,000 rands designed to grow your business. All you need is 6 months of bank statements, 6 months of sales records, your South African ID, and proof of residence. Apply today on WhatsApp 07201958843. Belrand Brands, empowering entrepreneurs, building communities. Terms and conditions apply.